Bir sabah kalkıyorsun, işe gidiyorsun, masaya oturmuşsun ama bir bakıyorsun ki senin yerinde artık yapay zeka var. Ne kahve molası istiyor ne de sigara molası. Hata yapmıyor, hatta yorulmuyor bile. Senden daha hızlı ve senden daha ucuz. Bu bir bilim kurgu değil. Şu an cebindeki telefonda çalışan bir gerçek. Kusura bakma ama şunu bil. Bu makineleri nasıl kullanacağını bilmezsen hayat seni kenara iter, oyunun dışında kalırsın. Yapay zekayı nasıl kullanırsan uçarsın, nasıl kullanırsan kendi ayağını sıkarsın. Hazırsak başlıyoruz. Yapay zeka artık geleceğin teknolojisi falan değil. O gelecek çoktan geldi, hatta kapıyı çalmadan içeri girdi. Çoğumuz ilk kez ChatGPT'ye bir şey yazdırarak ya da Midjourney'de komik resimler aratarak tanıştık. Ama işin aslı öyle basit değil hakikaten. Şirketler için patronun sağ kolu oldu. Öğrenciler için gizli bir silah, evde oturan için günlük alışkanlık. Ve unutma, doğru kullananı öne atacak, yanlış kullananı da oyunun dışına edecek. Yani mesele yapay zeka iyi mi kötü mü değil. Mesele senin onunla ne yaptığın. Şimdi bir dur, herkes bu teknoloji neden bu kadar konuşuyor diye soruyor ya. İşte geldik en can alıcı noktaya. Neden bu kadar önemli hale geldi? Biraz gözünde canlandır. İş dünyasıyla başladı mesela. Normalde günlerini yiyen raporlar, upuzun mailler, müşterilerle boğuşmalar artık dakikalar içinde halloluyor. Patron sana 3 gün süre veriyor, sen yapay zeka ile aynı işi 1 saatte çıkarıyorsun. Peki patron kimi tercih eder? 3 gün kafayı patlatanı mı yoksa 1 saatte bitireni mi? Şimdi okul kısmına geçelim. Eskiden biz kitap karıştırıp not çıkarmaktan belimiz bükülürdü. Şimdiki öğrenci ise yapay zeka diyor ki şunu özetle bana konu başlıklarını hazırla. Saatlerce uğraşacak işi dakikalarda yapıyor. Ama işte bu kadar büyük bir fark var. Kopya için kullanırsan kendi beynini çürütüyorsun arkadaş. Öğrenme koçu gibi kullanırsan turbo motor takmış gibi olursun. Ve işin en çarpıcı tarafı gündelik hayat. Akşam evde ne yemek yapacaksın? Ne yesek ya? Tartışması yok. Yapay zeka menüyü önüne koysun diyorsun. Çat diye koyuyor. Tatile mi gideceksin? Senin bütçene göre rota çiziyor. Farkında bile olmadan evimizin içine kadar girmiş durumda. Buraya kadar güzel. Buraya kadar her şey harika gibi görünüyor. Ama herkesin gözünden kaçırdığı bir şey var. Yapay zekayı yanlış kullanmak elbette. İşte şimdi ipin ucunun koptuğu yere gidiyoruz. Burada çoğu kişi sınıfta kalıyor arkadaşım. 1. Kopya için kullanmak. Ödevini yapıyorsun belki ama hoca soru sordu mu çat çakılıp kalıyorsun. 2. Her şeyi yapay zekaya yıkmak. Beyni tembelleştiriyorsun. Kas çalışmazsa erir ya. Düşünce kası da aynı anasını satayım. 3. Sorgulamadan inanmak. Yapay zeka yanılmaz değil. Yanlış bilgi veriyor sana. Sen de papağan gibi aktarıyorsun, rezil oluyorsun. Yahu neyse. 4. Bağımlılık. Telefon bağımlılığı vardı. Şimdi bir de yapay zeka bağımlılığı var. Onsuz adım atamayan tipler var. Böyle ileri çıkmaya başladı bile. Bir şey soruyorsun. Dur abi ChatGPT'ye sorayım. Lan oğlum mal mısın sen ya? İşte bu işin tatlı kısmıydı. Birincisi zaman yönetimi, e-mailleri özetlemek, takvimleri düzenlemek, yapılacak listeni çıkartmak. Ama son kontrol hep sende olsun. Çünkü hatayı o yapar, sorumlusu sen olursun. İkincisi ise yaratıcılık. Senaryo yazdır, logo çizdir, fikir üret ama son rütuşu yapmazsan iş mutsuz olur, hırsız. İnsan eli değmezse kokusu çıkmaz. Üçüncüsü ise öğrenme. Matematikte takıldın, tarih dersin karıştı. Sor yahu sor, basitleştirsin sana. Yeni açıdan anlatsın, farklı bir şekilde göstersin. Resmen özel öğretmenin olsun. Dördüncüsü ise iş dünyasındaki avantajı. Tekrar eden işleri ona yık. Stratejiyi sen yap. Müşteriyi verisini o analiz etsin. Son kararı sen ver. O işçi gibi çalışsın, işçi gibi. Patron gibi yönlendirmen lazım onu. Peki tamam, işin bal kısmını gördük. Şimdi şunu soralım. Bu tren nereye gidiyor arkadaş? Gel biraz da ileriye bakalım, olur mu? O puslu geleceği. Önce bir iş piyasasına bak. Yapay zekayı kullanmayı bilmeyen adam direkt işsiz kalacak. Patron niye sana para versin ki? Aynı işi zaten yapay zeka daha ucuz yapıyorsa.
Eğitim tarafında da çocuklar artık kitaplarla değil, yapay zeka ile büyüyecek. Özel öğretmen yerine yapay zeka asistanı olacak. Sağlık tarafında da doktorun yanında ikinci beyin gibi çalışacak. Daha doğru teşhis, daha hızlı tedavi gibi. Peki günlük yaşamda sabah uyandığında gününü planlayacak kişisel asistan ne olacak kısacası? Kulağa ne kadar harika geliyor değil mi? Ama bekle, öyle de değil yani. Şimdi modelin öbür tarafına bakmak lazım. Hazır ol, çünkü burası acayip karanlık. Korkutucu, veri güvenli. Tüm hareketlerini kaydediyor mesela. Mahremiyetin diye bir şey kalmayacak. İşsizlik tarafında da bazı meslekler tarihe karışıyor bile. Sekreterlik gibi, basit muhasebe gibi, çeviri gibi bu meslekler bitti ulan, bitti. Bir de şey var değil mi? Hani deepfake, sahte içerik üreten böyle video gibi şeyleri. Hani bir video çıkaracak, bak bu adam bunu dedi diyecekler. Gerçek mi, kurgu mu ayırt edemeyeceksin ki şu an zaten bunu yapıyorlar. O yüzden mesele yapay zekanın iyi mi kötü mü oldu mu değil. Asıl soru şu, sen nasıl bir kullanıcı olacaksın? Yapay zekayı hiç kullanmazsan elbette geri kalırsın, şüphesiz. Yanlış kullanırsan bağımlı olursun. Ama akıllı kullanırsan senin için köle gibi çalışır. Ve işin sonunda iki tip insan kalacak. Yapay zekayı yönetenler ya da yapay zekanın yönettikleri. Sen hangisi olacaksın? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.